Kugwa ntacyo mbonera nibagiye hiyo kumenga ya teremusi ntayo mfise. Nzanira rero uze ndakubarire, nyaruka harakeye. Nk'uwari ujanye kwiyibagira iteremusi. Ahubwo. Bikira Mariya. Emwe, nari nikohwavye kubura ubona hakeye. Umviriza rero ndakubwira, abona ko ngiye kuraba umuntu kwa muganga. Yego. We ntubaye umwana, ivyo ukora urabizi. Abizi. Hama je nanje sinza kuza vuba, ndafise ahantu nza gucanja. Ariko naho uriko uravuga ko ugomba uca ahantu, uribuka ko uno musi ngorobeza hahandi uze guteba ngo mbure ingene ngenda. Rega hemwe, je kugenda nakubujije bikuva ko upfa gutunganya vyose. Ubonye bitunganye urasiga wugaye urufunguruzo aho urushira urahaze. Njamwe hamuheze nawe. Ugende. Aho na mitende. Nza guca kwa Felicite, hari ibintu tuza gutunganya birashika sinze vuba. We ntikize kukubuza kugenda. Oya, aho ni sawa. Aha rero mbere ciye ngenda, urabona harakeye. Yego, bandanye. Sinzi ko ngaruka vuba. Sabuna rimwe. Hodi. Ngwe munda Joseline. Ash, kandi umutima wari wamye usimba. Uvuze ukuri, wasimba uvuga ngo iki? Kumbe wari kuraza. Nyamutima wasimba uvuga ngo iki? Namenye ibyo ari byo, ubu niho ndabitahuye. Yego. Ko wari warampevye. Navyo naraguhevye? Yo, sinakubwiye yuko ntakubona je umutima utaja hamwe? Yego. None iminsi 3 iba ari myinshi? Nakubwiye ko iminsi 3 kuri jewe iyo ni nk'imyaka 3 n'imiburi yiburi. Haca umunsi umwe, uwundi munsi nje ndakubona. Noneho ndaje. None izindi nkuru? Inkuru ni gishasha. sawa. Nawe watagase wewe. Avuze ukuri. Yewe ga yewe, iyi mpuzu ashira kubereye. Oya. Umuntu yayigusoneye ugiye kumwongera amahera. Oya. Yego. Yego. Asanze akazi kakandembeje, ariko ndaraba hariho utuntu tumwe tumwe mbona tutari ngaha, ariko ndiyumvira yuko umuntu agomba aze kurangura hatwe kutambona. Nari kuba mpomvye. Wewe ni wari kubuhombye Eh. canga hari kuba hahombye jewe? Fena. Je nije ntari kuba mpomvye. Jewe nije kuba mpombye haniniya cane rero. Yego, urazi urukundo ndagukunda, uraruzi nohera kuwa mbere mvuga nti nohera isaha imwe saa moya mvuga ndagukunda ndagukunda kugeza iyindi saa 12 y'umugoroba. Uguma uvuga uko. Iryo jambo rikinjohera mu kanwa iwanjye rivuga ngo ndagukunda. Akoze. Mbe bazi nanje. Urabona ubwo bwanwa bwawe? Ndibaza si buke. Urukundo ngukunda rurabusumba. Basha ubivugeko, urabona kuva aha hose uru ni urukundo rujojota aha hose. Ndagukunda wewe Jose, ni ukuri si ikinyoma. Ndumva rero tubihurizako. None. Civyo nashaka ndabikubwiye. Shaka ikandambiri. Nkashaka n'isabuni n'agasukari nza ndanwa kayi mu gitondo. Ivyo nivyo mbona umenga nokubwira nkeneye. Ni ukuri je sinemera ko igihe nariko ndavyiyumvira utanyumva ivyo nyene uvuze. Aho ndakubwira ko umutima wari kurasimba, numva yuko utogenze twayemwo muri ivyo kurazi ryari nari naguhaye iz'ubururu, no munsi ngoma ndaguhindurira ndaguhize za rouge izi. Umoja. Izi nizo. None. Izi. Kandi rero nawe mengo urazi urupimo rwanje. None iminsi tubonanye. Mugize ntiziza kunkwira neza. Wagomba ntoyi? Ziri munsi gatoyi. Umve, izo nizo sawa. Nizo sawa. Erega izo ziragabanuka uriko urazambara, kugenda zirasanga zagabanutse. Zegeranye. Sawa. Mbo n'isabune. N'isabuni. Aha, kanda gushirire mu ishashi byose. By'ukuri ugize neza kubona uje. Numvise umutima je nakubwiye umubiri wose nza numva uryohewe. Oya. Umubiri wose numva utekanye. Isabune wavuze ndaguheze ingahe? Zibona zose. Bo, reka ndaguheze igazi inzobe. Z'inzobe. Ndaguhize izi nzobe, izi musa ngo izikwirana. Oya, navuze ko oya, reka ndaguheze itatu. Ndaguhaye zitatu rero, bisigurwa ko imwe imwe uzoyoga iyo woza uno munsi, iyo umesesheje uno munsi. Naho idahera ntuzosubire kuyikoresha. Izi ni iz'iminsi 3 ku munsi, isabuni ziheze uca utora izindi. Aha ni iminsi 3. Yego, kandi nturinde kugure ngo zihengete. Oya, aha nari kuguha nyinshi, none woca uteba ntugaruke vuba. Aja na wewe. Yiga agasukari nako ninge ndagateke. Nta kibazo. Reka ndagatekere, ngira ngo naho nto niko ndapima. Urinda gupima. We kuri wewe je ndumva ko Shira, ngo je ndumva ko nta ntokwirwa ndapima. Mpima si iby'iwawe yemekaye, nirirwa ndatebangura mpimira barya bazanye amafaranga. Erega we uruta amafaranga. Oya. Uruta amafaranga. Aho. Nuko atashashi mfise noshiraho ntuze reka ndeke kwiga ndakuvunagura. Nakubwiye ugiye utwaye byinshi. Ntwaye vyinshi nca ntebe. Bica bituma uteba, arandi nkumva no mu mutima nguma no ndagushaka. Ego, shira mu nta kibazo. Ashi, Basha by'ukuri. aho na mama amaze iminsi agwaye, basha aha nzoca nza ndamugirira. Ntabyo wambwiye, iryo ni kosa wakoze wewe. Asha, aha nzoca nza ndamugirira akabu. Iryo ni kosa wakoze nkusi, ariko uribaye nakubwiye nti ujye uvuga uti mabu nyokobo Nari kuvuga- aragwaye. Ah, nari kukubwira nti mabukwe aragwa. Nyoko. Nyokobukwe aragwaye. Niko nakubwiye, kandi narabigusabye imbere y'igihe kugira uti nyokobukwe burya aragwaye cyangwa afite ikibazo kinaka, nkaca ndabyumva. Basha. Ntigahemwe. Rambabarira, ndakunda kwibagira. Aya naho sinoguhora kwibagira, ahubwo icyo uzokora gusa ntuzosubire kwibagira jewe, wibagira ibindi mugabo jewe ntunyibagire vraiment. Oya. Sinzokwibagira. Urazi nk'ubu hano nk'igisagara cacu kirimo ingorane, yaba hari umufotogarafe. Agaca dufotora uriko urabinjiriramwo gutya. Vyumve nawe. Badufotoye. Ntaco uca wumva wewe. Asi, reka tubireke basi. Jose, nukuri ugize neza cane. Kandi ndumva ahubwo ku mugoroba uze kundaba. Nzi kukuraba. Yego. None nzaha nyene kuri botike. N'ivyo nagomba ndangure notuma ndabihagarika nkarangura bike kugira ngo umwanya yiwanje na jewe ku mugoroba ntuze kubura. Kubibona je nta kibazo. Nukuri Narakwemereye yuko ubikora uko nyene. Je urazi narakwemereye. Nzokugamburukira. Muri byose. Nzogusonera. Ukuvuga. Narakubwiye ko ataco kuntandukanya. Nanje nzogukunda. Ico ntafise. Oya. Je ku rukundo numva ndagukunda. Ku rukundo numva ndagukunda. Na wewe. Nakubwiye wowe niba wuharura ubwanwa cyangwa umushatsi. Byoshoboka. Yego basi turi kumwe. Reka kunyice. Ego. Sindaguherekejesha, wihangane nta kundi. Mwirirwa amahoro. Reka ntange utukogwa uko aha niho ubuzima buri. Muze kugira urugendo rwiza. Ego di. Sawa. Wakazi. Ariko nta kundi. Ego. Basha, nanze ngwiki naringerageje. Ah, basha, naya nukuri ya ntoboro ntayizibi, amafaranga ndayariye. Ego basha. Kusa. Mbemo amahera yanjye nari nayishyize muri iyi butura yagiye. Muri iyo pantaro? Mugabagore singere mu meze ubwo nk'ubu nawisoneraga ntuzi uvuga uri hejuru yanje. None sinsanze imifuko yose isambaguye isambaguye hera. None uti hari hirya? Hariyo amafaranga. Angahe? 500. 500. None. None mu by'ukuri iyi pantaro ni iwawe? None. Wayikuye? Niyo naguze. None uhora uyambarira? Mpora ndayambaye ngiye gusenga. Je mugurampa amahera yawe. Jewe iyo pantaro je nasanze iri hajya mu muryango, nibaza ngo niwayitayeho, hama ndaraba mu mifuko nsanga hariyo amafaranga. None yarangaye? 5500. Emwe nayo basha, ayo narayarabije. Hamwe na basha iryo yagiye inkokoresha umwanya narayariye. Nanje rero utampaye amahera yanje ubu nyene ndakwitwarira kwa mukuru wawe, ibi ntabyo nosarira. Oya, ntuze, umve ndakubwire, jewe amafaranga narayariye, urumva ntayo mfise. Ivyo vyo kwigwa uraza kunyitwara kwa mukuru wanje bivemwo, bireke, uravyumva? Ndabyumva. Nzoyarondera nk'ubu honyene hariho amafaranga uyu uyansigariye ko y'iki kibido, urumva nzoca mpera kuri ayo nyene, hama nze ndongereza ko n'ayandi. Uyarondere vuba rero. Yego. Ndayakeneye. Mwishirahamwe bomboha. Bokuboha n'ukuri, naje ndavyumva ko bokuboha, simenye yuko bokuboha mbebasha bokuboha. Jewe ndiho nukuri, jewe ntayakurondereye, mugabo ntugire ngo nejo, ngo ni hirya y'ejo. Mve rero. Muga hari naho nohava ndayatombora, hari naho noyatombora mbere niyaza nyene iki kibido araca kumpera amafaranga 500 yasigaye, uca uba urabikaye, siko turumvikanye none? Sawa. Ego sha, nukuri je nari nzi ivy'iwawe n'ivy'iwaje yuko bitaba biri kubiri. Nari nzi ngo amafaranga ndayasanga ngaho mu nzu yuko araya twese, mugabo je nyotewe ndaheza nkaza kwifatiramo agacupa. Sawa rero, uzuyarondere. Ego, nzoyarondera di. Jotse. Sawa. Kumenga urafise ubwoba. Oya, nta bwoba mfise. Cumita icupa ko mwamenyanye na darudaru, basha uzopfunywa, abandi basi uzopfurya, uzopfunywa. Emwe nanje. Eh? Uzimpaye nzozinwa nyene. Nagomba ndakubwire ko mu bandi bakobwa watoranijwe. Aha naho novuga nti warahezagiwe. Aho uvuze ukuri? Heko. Murakoze. Nanje urazi ingene ba bakobwa dukunda kugendana bahora bandira imisaya. Bitegerezwa. Asha, je narayobewe ko wewe ari we woba uri umugabo wenyene, niba bo ntiborondera uwo bakundana none. Erega burya abagabo baratandukanye. N'amazina asamwe. Ntiwitwa Jose? Urumva Jose iryo zina Jose. Asha. None urazi ndagutera inkuru? Erega burya je nahora nje uruhande rumwe nkiraba, ndavye iyi nkovu, ngaca nihebura nkibaza ko ata muntu azoshima. Ni ukuri. Nagomba ndakubwira ako nyene niko nakunze, iyo ni manzi cyangwa iribori, yamaribori, yamaribori, garuka garuka garukiraho. Kuri jewe iyo ni manzi cyangwa incorogo. Oya. Akantu keza abandi badashobora kuronka. Yapfuye. None bagakura? Oya. Uranyereka abakobwa bose bafise bene ako kantu, kuko aho naho woba uri hehe mu bakobwa nka 200 canke 2000, nca ndakubona ndavye kandi akakubitego gutya. Ako n'akantu wisangije we wenyene. Nico gituma rero navuze nti nta wundi muntu musa, uratoranijwe mu bandi bakobwa bose. Murakoze. Hama rero jewe mbanje kubashimira. Iki gituma ndabashimira ni giki? Kubera mwashoboye kwitaba inama naho mbona mutari mwese. Murazi ko twari 10, none murabona uko tungana, ariko ntacyo. Rero n'abajya basigaye muhira, muze kubamenyesha ibyo tuza kuba twayaze. Turababwira no Cya mbere na mbere, murabona yuko ishyirahamwe riryoshwa na bene ryo, kandi twaragerageza uko dushoboye. Murabona twararimye ibiraya, murabona ibiharage twararimye biradukundira. Kubera iki? Kuko twabanje kuvugana ukuri, tukorora ingurube. Izo ngurube tukazihanahana, tukarondera amase, umwe umwe wese akaza arazana, tuvanga n'umwavu w'ikizungu. Ibyo mbona rero jewe mu bintu byose twoba twarakoze, nifuza ko twoba akarorero k'ayandi mashirahamwe. Ntibisibiseswa nibyo biri imbere. Ivyo biragaragara. Biragaragara. Jewe rero icyifuzo cy'iwanje, namwe mucyumve ko gishoboka, ndabye umutungo ubu dufise uvuye mu maboko yacu, tugomba twiyungure, twiyungunganye, twiteze imbere, tugure urusyo. Ico nico nukuri. Bijya bigori twimbura tukarinda gusyesha, bizohore bisyebwa na twibwe, kandi urusyo rurinjiza, tuzoronka amafaranga dushira mu gasandugu. Urusyo rurashoboka rwose. Mbega ndamwunganiye gatoyi, bazi igituma urwo rusyo rukenewe? Abona turiko turarima kanini, twihatira kurima bijya bigori vyera, nibyo turima rwose. Urusyo rero rurakenewe. Mbere rero, hampande y'urwo rusyo rusya, twoca twiga ukuntu tworondera urukobora, imashini ikobora ibigori. Bimaze gukoboka rero, twaba dufise urusyo rusya, tugaca tubisya. Tubisyeye, urumva bwoca buba bwa bufu bama bavuga ngo buva i Buganda. Ico nico kweri. Cyo gituma rero nari nifuje aka kanama kugira ngo twungurane ubwenge. Turabaha ibintu bigeze mu migambi yose twari twiyemeje ko byagenze neza. Ama rero jewe numva umenga ibyo navuga byari ibyo, nko babona nawe ibitagenze neza, tuhanahana akajambo kugira ngo tuze turakosora. Je nabonye umenga nta na hamwe bitagenze neza. Byiza no kuri numvira iyindi migambi irabyutse. Aha rero burya cyari cyo nashaka kukubaza. Cigiki? Ujya mukozi wacu, ubwo burya uramukurikirana neza? Je nemera ko akora neza, kuko bwa mbere atonda hakiri kare, yugurura hakiri kare, kandi agakora akadandaza gushika saa 5. Bashije yarigiye muri ndahaca, nkabona ko ibintu bimeze neza. Erega jewe handize nabikubwira, nabiravye imyaka, naragenzuye buke buke. Urabona ko ataruhusha urampa rwo kuja kumukontorora. Ndavye n'akajisho, nkabona yuko hari ibikarato atakiriyo. Hanyuma rero ndavye hirya no hino, nkabona uko ibintu vyari bimeze ko atariko bikimeze. Nkabona rero yuko ibintu n'ukuri woraba uzokwitonde neza, ugende ukontorore neza, urabe niwasanga bimeze neza, emwe uzobumbarira. Ashizogerageza, ariko je ntavyo nari ndamwiteze ko kweri. Ndinze kubwira, ndinze ndabikubwira nuko mba ndavyitondeye mu kuriraba. Ivyo nta ngorane, nanje nzobiraba ivyo wabonye. Kuri ubu naje sinzobura ico mbonamo. Nimba warabibonye. Narabibonye nyene, ukurikirane naje gose. Nzobiraba, nzovyibaza ndabirabe. Nta ngorane. Sawa. Nibiki wewe? Ukawawa. Gatarina. Mahoro. Mahoro cyane. Mahoro gose. Uraho, Gatarina. Ego, nukuri ndaha. Gatarina wa kera. Amahoro. Namahoro nukuri. Waje ryari? Emwe, ejo ku mugoroba. Niho waza? Eh. None wasize abandi bakomeye? Basha barivyura, nta ngorane bafise kabisa. Mugabo uraheba. Oya. Aragenda hariya neza, akicara, akibagira ko ino yasize y'umuntu. Yavyibutse we. Nari nje kukuraba. Yego. Aha rero. Ubona ubutumwa yandungika. Aha ndi umwe. Aha ni wewe, nta n'uwundi. Hari ikindi rero ngira hari icyo utarabona. Yego, hariho n'ibindi. Ugira je iyo mva nari guca nyegetse. Oya, ndabizi, yarinza gutuma kwizeye nawe. Naho rero ni jewe. Aho ni wewe. Yego. Agira akakuramutsa. Yego. Ngo naho uryama. Ntiyataye. Yego, cisubirayo uti ngubwo. Oya, umwanya n'umwanya. Yego. Wenyene ari uno munsi ku mugoroba, ari ejo aragushikira. Ari ico uvuga, ari mu nzira ariko araza. Yego. None uzosubirayo ryari? Jewe ndiko ndiyumvira ko noca nsubira yejo ku mwanya nanje bampaye. Bavuze yuko ntoteba. Ejo nzoca nsubirayo, muga ndazi wewe nawe ejo hari igihe yoshika. Mugabo naho biri uko, ntago utura ngo atugwe hasi. Mwari kuza tukaraba aho twofata n'agacupa na kamwe. None ugira yarakubwiye ico nzoyakoresha? Oya, ntavyo. Canke yontati? Navyo yambwiye, mugabo jewe ujya turamana n'umugenzi kazi mu ubutumwa bushitse, jewe ndibaza tuzovyivuganira jewe nawe. Ngorane, nta kibazo, murakoze. Sawa. Mwagize neza, n'utari jewe nuwundi azobarungikana uzomubwire nk'uko nyene. Oya, jewe Imana nikomeze. ibahezagire. Ubutumwa nubwo, jewe nikomeze. Ego. Ego, mu rugendo rwiza. Sawa na mwebwe. Daruda. Sa. Je ndabona ibintu bigoye, urabibona wiwe? Ko mugabo si cane. Wabi si cyane, ugashira n'isoni. Ikarato y'itabi iyo ngaho iri hehe? Sinazanye ikarato yuzuye. Gashe gadatabuja, sinakubwiye ko amadeni ariyo? Ayo madeni ari hehe? Wayanditse? Amadeni? Oya, mpa amahera, nta madeni ijana gutumye gutanga amahera yayo. Ntibarayazana. Amakaye ngaha yari yuzuye, urabona? Ko ndahabona. Ahari karato y'imbongo yo kuranguza. Ihi ivyuma vy'amakinga kasika kakonyene. Ibyo nabonye. Oya, nta jewe ivyo. Nabonye batabikunda, nca mbanza kureka kubirangura. Raba hahose, ibiharage vyaraduga gushika ino hejuru. Mama sha, mbere twari kuguharura dusanga wari wahombeje 150,000. Ntuvyibuka ivyo navyo? Ko ndavyibuka. Ntitwasuye twaharura mu nyuma nyene kandi tugasanga wari wahombeje 100. Yego. None ayo mafaranga agiye hehe? Na madeni. Ayo madeni umbwira, je nta madeni nakubwiye kwaka gutanga, urabona? None ko ariyo barya ubu barya amadeni. Zana amahera rero. Basi ndindira iyi ndwi yo databuja. Indwi? Ugomba ndaguhindura? Ego. Uramenya ko atahunjana. Kugira ngo ndayegeranye bayampe nce ndangura. Ariko darudari, ivyo bintu byose vyahereye hehe? Je nibaza ngo Mu namadeni. minsi ingahe yari iheze duharuye n'amadeni? Nta madeni, reka kumbesha. Yego. Kandi je shobora kuvyemera vyase nditura ubutungane. Nje nasabye mu indwi yonyene, ngira ngo bazoba bayanyishuye. Indwi? Ndaguhaye iminsi 5 gusa, urumva? Iminsi 5 mbe nabonye amahera yose. Mugabo mwandika nkaguma nkora ko niho boca bayandi. Bwana, nikora ukora ninde usigaye nsange atatu kibaho? None umva noyishuza gute databuja ntariko ndakora? Genda urondera ayo mahera, genda urondera ayo mahera, mva mu maso mbere. Erega ndakubonye ndasesemwa burya. Ih. Genda, mva imbere. None nta n'igihumbi c'itegeka databuja? Ariko sinumva ko namba ari itike. Genda wakire muyo wanyuruje. Koko murakotse. Aha mu mufuko nakuravye ntariyo. Itike. Mana yacu. Butike isigara igaragara. Amaringi. Yewe gaye, reka ivyo ntari naravye. Oh.